Ze maincé niki Allar hókum motabek, Allar hókum huzur pak sallallahu alaihi wasallam torika mozin no sole, hítarare Mogor hókumot salabar diya. Tói na? Ze manúic azadir sáte Allar hókum motabek solibar somot mazé, Rosulor torika mozin solibar somot mazé, honikka pabondi no laga. Bormaye en no hoó de tuáñra Allar hókum mozin tuáñra soli no faribá. Moge en no hoó de tuáñra Allar hókum mozin tuáñra soli no faribá. Hén no hoó honikkare. Monto nizore nize zettór mazé añára musolman kuwalai baade Allar hókum huzur pak sallallahu alaihi wasallamor torika mozin añára no soli, hétolla ehón Moge ák hoile ága forer, e farattú o farat za hoile za forer, no zas hoile no za forer, thiañ de hoile thiañ diya forer, zi de hoile zi diya forer, gór de hoile gór diya forer diya. Allar bonda óiyare añára musolman óiyare zettór mazé Allar hókum huzur pak sallallahu alaihi wasallamor torikare añára no loi, Mogor hókum mozin sola forer diya. Tói na? Nolbeni zara hoó de tuáñra héndin óiliba goi. Hadi billara hoó de tuáñra héndin óiliba goi. Ya hoó de ki itara de asé 250 fara, 250 fara zo foribo hoór. Mogor hókum gorer diya. Mogor hókumot soli farer añárar koum. Allar hókum Rosul pak sallallahu alaihi wasallam torika mozin solibálla buli añárar koum zettór mazé híinore follow no gore, ya Mogor hókumore follow gora forer diya. Moloi ókkole waz hoó de no ni, Allaye hoiyé de no ni, tuáñra zodi mor Kuran ar de mor hádis motin no solodde óile, tuáñrare oinno koumor hókumot salabaim. Ar tuáñrare zodi tuáñra difa goríballa no tío de óile, tuáñrar uore en azab aibó, entezar goró, hén hoiyé. Entezar hín goijjé de, añárar maincé entezar goijjé né, azab hín aiyé de riya. Maincóttu garet asé né, hé? Bangladecor mazé hodún giyé goi, 2016 ar 17 mazé. Young generation fuain ókkol, 15 bosór lóti 30 bosóror fuain ókkol giyé de, baade de asé moloi fonná foijjé, kiyé iskul foijjé, ar kiyé fori no fare, híndilla young generation hoicca fuain ókkol fara giyé goi de hín, héçe gawa, sín sara hodún, sín sara hodún ducca bolot asé de uwa, sín sara ducca bolot boni giyé goi. Tarár cíkkar mazé koumore zulum goijjé, koumore furai diyé, górbari furai di félaiyé, mosjid modrasa furai di félaiyé, nizor maáre zena goijjé, nizor bóinore zena goijjé, nizor bái boinaindóre ziyólot golai mari félaiyé, nizor fuain sáindóre oinot furai di félaiyé, nizor bekkún hótom gorí az asé, farai giyé goi de Bangladecor mazé hítara bekkún dekí de no ni. Hítara dekí baade, ela de asé Mogottu síng buitté né, Mog de asé síng ola bolot boinné né, Ruáingga de asé síng sara bolot boinné. Síng sara bolote síng ola bolot loi honódin faribó né? Mamela híndilla óiye diya. Ebbe gelde hailla, gelde forur hotá riya. Aijja hodine kurban giyé de? Aijja 26 tarik, 6 mac 2024. Kurban giyé de aijja 10 din óiye de mesalor mazé. Kurbainna gusso nolbinna ói zaiye, kurbainna gusso adá din mazé, salom far diyar mazé, baade de asé soilo haijja hé duror mazé, bekkún eriyare de asé hál fare monni fara zo foijjé no ni? Ítarattu monni fara zo foijjé no ni? Moge niyolo goi, yían moto niyolo zo foijjé. Allaye yián goró, Allar nobiye yián goró, Allar hókumot solo, nobir torika mozin solo. Hén hoiyé de no solo de tolla, ya Mogor torika mozin sola forer de ya. Ebbe baikká thaimor mazé dahá zar de hín. Kurbainna gusso hái no fare de ítarattu guli maille marok buli hoó de asé, aza mari sibi dóri ekzon Mog mari félaim hoi mori zai foitto no ni? Ze honó faijja, ze honó farattu. Tarattu átiyar asé deri. Ek fara manúic 10,000 manúic tákile Mog noóile 100 dóille deri. Mog 100te 500 manúic faitto, manúic mari faitto deri. 10,000 manúic sibi dóri bekkún Mog mari félai faitto no ni? Ruáingar gairot gorí giyé goi. Ruáingattu gairot táibo hottú, bekkún nazaiz foisá loi asé, biya cádi goijjé, nazaiz foisá loi tiañ foisá hamar dilo, akol gumra boni giyé goi. Hétolla no farer deri kessú. Hé? Iya, ziín niki Mondu ma tuangor manúic asé. Ziín Mondu tuangor manúic asé, ziín dabai besi tuangor asé, ar hodún dabai no besi tuangor asé, hítara 1000 lak, 2000 lak tiañ di diyaré militarir faní jaz kare gori ekkuare muzar goi. Ere gori gonnai táijar goi. E tuangor gine beci fattarazi goijjé. Ki goijjé re? Zamai uggúa gom mikká dekíle mottor de asé 2 lak tiañ diyaré, 5 lak tiañ diyaré, 10 lak tiañ diyaré, zi diye. Lastor mazé gorib maincór ziyán hórot di no fare. Taralla buli aré. Iya yó tara de asé 100 lak, 200 lak, 300 lak di diyaré de asé Rengun zar goi. Bar gorib pino do táijar goi. Añárar koumor hálot. Aijja Folostinor Gazar mazé Tokoriban, tokoriban bura, gura, maiyafuain, morotfuain 50,000 háñsa así cóhid ói giyé goi de, Gazzattu aijjó 30 kilomitar, 35 kilomitar ekkán zagattú aijjó manúic baár mikká noillé né, dáiye né, no dano né. Molai ókkole añáráre hoóto eçé. Molai ókkole añáráre hoóto, tuáñra koum ibá dóura koum néki? Gazzar mazé aijjó eéngorí fura duniya, fura duniyar takot loiyaré Israile maredde. 1000 manúic edda refuji no bone. Tuáñrar 1000 manúic edda no more. Fura duniyar agagura kuna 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 dáiyaré tuáñra bekkún dái giyó goi. Molai ókkole fuañijja fuañijja molai ókkole boile motto hotá ín tulé to. Yá yó kurbanor din zedún manúic asé riya, zedún fara asé riya, Hórutola asé, Zamuinna asé, Sitilla asé, Hoillaba asé, baade de asé, Háñr fara asé, Cúda fara asé, Kiyúr fara asé, Háiyangáli asé, baade Kúnhar fara asé, Gúna fara asé, eçé hottú Ukil fara asé, Foyazi fara asé, Sidda fara asé, Sitilla asé, Nolboinna asé, baade de asé, ki nam hoó, Biyamu fara asé, Monni fara asé, Háñri fara asé. Toi kurbainna gusto hozone cúndor gorí hái faijje? Kurbainna gusto hozone cúndor gorí faadde hái faijje? Kurbainna gusto failla seri, kurbainna gusto kuçe de héçe eriyaré bekkún dáiye no ni? Hítarattú gairot no accíl né? Yián de asé, añárar nobi Ibrahim aláihissalam salame de asé, Hozrot Ismail aláihissalam salamoré kurbani dedde. Hé, en ekkán kurbanir thaimor mazé Mogé añáráre endilla gorí zulum goredde. Mog añára fara Mog 100 Mog goille, 200 Mog goille zeri Nolbinnar mazé dóro. Hoillaba mazé 200 Mog goille zeri, 200 maincóttu 200,000 asé zeri, 200 maincé 500 mari faitto zeri, aza mari sibi dóri bekkún mari félai faitto to. Gairot táito buli ar gairot de nai. Ibá eén kurban. Hozrot Ismail aláihissalam salamoré de asé Allaye hókum goijjé de kurbani goijjé de. Hé kurbanor gusto añára félai no zaiyum, mukabela goijjum, hé gorí faitto to. Gairot de mori giyé goi. Beci issá biya goríbar somot hóurottú thiañ loi loi biya goijjé. Dabai beiccé, akol adde dama gumora boni giyé goi to beci issáttu. Gumora boni gele, gumora zoto boni zaibo goi, gom rasta no dekíbo, sóhi rasta no dekíbo. Há? Aijja duniyaré hoódde añáráre basó, añáráre basó, añáráre basó. Tuáñráre duniyaiye, tuáñráre tuáñra basaibálla cesta goródde dekíle duniyaiye tuáñráre basaibó de. Tuáñra Mogé loraibó, tuáñra gór goliyaré de asé, bilaiye de asé, undur lorafán, baade Mog de asé, bilai boinné, tuáñra undur boinné, kuna hana, kuna ma engori goli zaiba, niyolo na, sinaré kúli diyaré, cóhid óiba de mori zagói na. Hoó moribó, duniyaiye dóribo no ni? Duniyaiye dóribo no ni hámoké? Bekkún numal dabai do na, háru findó, táñi findó na, bekkún loine morottuan ókkolore. Mondur mazé morottuan asó, bekkún táñi findó. Bekkún táñi findó, mondur morottuan zin asó híne. Maiyafuaindóre longi findá niyalai done, morottuan táñi findó. Hoó házar Mog aiccé héçe noóile, aijja foijjonto Mondur toónor mazé duróttu daráttú aiccé de héçe zaiccé de bútore homot 20,000 manúic nái né? Asé de híyanor mazé homot 20,000 manúic asé. 20,000 maincóttu 2,000 fuain niyolo na hoiccá fuain. 2,000 man óile 500 mari félaibo deri. 500 mariba de hín de asé cóhid óiba deri. Aró 1,500e tarare mari faribó to. Nariya tokbir di Allahu Akbar buli hoi maiyafuain morotfuain bekkún niyolo na. Mog hoçé zaibo, Mogor kuñur hoçé zaibo, Mog hoçé zaibo, fatta de no táibo. Nariya tokbir Allahu Akbar hoódde híyanor mazé Allaye beci takot raikké, beci uzon ola takot raikké, beci hékmot raikké híyanor mazé. Mogor hoilla, kaferor hoilla mai zaibo híyan, nariya tokbir Allahu Akbar di niyolor buli hoile. Há? Duniyare en goró, duniyare en goró, duniyare en goró, duniyar mazé zedún Rohingya asé, bar mulkot, itarar hóbor hoó, itarar hóbor hoó, hóbor tuáñrar híyan tuáñra goró na age. Niyolo na, sina kúli diyaré, ebbe yólle ebbe niyoliyaré bandi, át bandi diyaré niyolo na. Mondur toónor mazé zedún Mog asé, bekkúnore ekku thaimor mazé dóri loi aiyó na, honó dangor mazé. Murubbi ókkol nái né, alem ókkol nái né, mocuwara dibálla, e thaimor mazé. ARSAre na modot no goró, tuáñrare tuáñra goró na ya. ARSAre modot no goró, félai ró. Tuáñrar uore musibot aiccé, tuáñrare tuáñra goró, ziyán gorí faro yían goró na. Faijjatiya de, zedún asó bekkún niyoliyaré nariya tokbir Allahu Akbar diyaré, demonstration goríballa, Mogé añáráre genocide gorér, Mogé añáráre marer, Mogé añáráre haçer, Mogé añárar fara haçi loi félaiye, Mogé añárar suna haçi loi félaiye, Mogé añárar tiañ haçi loi félaiye, Mogé añárar doulot haçi loi félaiye, bekkún de asé loi loiyaré de asé, bar gari bóri loi zargói, honó Nolbinnar mazé Mog no accíl, Nolbinnar mazé asé Mog gole goi, uçé de asé military mare, military amot Nolbinnar mazé hámela goré, endilla Musolman farar mazé Mog nái, Mog hodún gole goi, goli baade Musolman farattú tará ladi de, hoçé military asé de, military amot de asé Musolman farar mazé mare. Iín tuáñra boyan goró na, duniyar mazé 1000, 2000, 5000, 10,000, 20,000 manúic niyoli dol óiyore duniyare boyan gorí daháo na. Hé? Duniyare boyan gorí duniyare daháo na tuáñra hín. Baade na duniya sibi dóribo. Tuáñra Allar hókum, Huzur Pak sallallahu alaihi wasallam torika mozin soliyaré no, Allaré no daháile, duniyare no daháile, hé durot fúrai zagói na tuáñra. Hé durot gairot to mori giyé goi, gairot bori hono cóitane muti diyé no hono. Musolman hísabe gorí no faile no faro na. Manúic hísabe goró na. Insán hísabe goró na. Mog de hono Musolman de no, Mog de hono kolma foijjé Musolman no to. Mog hodún insán, tuáñra ei insán boniyaré insán loi insán loi mukabela goró na. Hé no to no gorór. Híndilla to no gorór tuáñra.